Kuv yuav tsis zais, kuv yuav qhia dawb paug rau nej txhua leej txhia tus. Lub ntoo ntawd nws muaj peev xwm xam maj xam kas rau yus lub hlwb thiab yus lub siab kom yus ua tau li ntawd. Piv txwv li hais tias nyob rau Nplog teb los yog Thaib teb, tiam sis lub cev ntoo nyob rau ntawd, tiam sis cov nyob rau sab tim Amelikas, Fab Kis los yog tias Suav teb, Nyab Laj teb, koj muaj peev xwm tham tau tag nrho. Tsuav yog koj lees txais nws xwb. Kuv xav quaj hu mus rau nej cov niam neeb txiv yaig kom nej pab muab soj ntsuam saib, yog vim li cas lub ntoo ntawd muaj dab tsi nyob rau hauv. Nws muaj xam maj yees ua tau tej tug miv loj loj khiav tav nqa. Nws muaj xam maj ua tau tej lub suab quaj suab qw. Yog li ntawd xav paub hais tias cov mus coj los ntawd ne ho yog leej twg. Kuv mus coj tau ob peb lub coj los tso tawm rau sawv daws thiab, vim yog kuv yeej muag khoom muaj hmoo, ces kuv thiaj li muaj ntau leej ntau tus kuj nug noog kuv, kuv thiaj li mus coj los muag thiab. Yog li ntawd kuv muag khoom muaj hmoo tau ib xyoos ntuj zeeg tav no tsis muaj teeb meem, tiam sis txij li thaum kuv los siv zoo li nws muab kuv txoj kev lag luam kaw zuj zus lawm thiab. Nws tias kom kuv muag ib leeg xwb, nws tsis pub leej twg nrog kuv muag. Nws muab kuv txoj kev lag luam kaw, kuv mam los muag kuv ib leeg xwb. Yog li ntawd, ua rau yus txoj kev lag luam los kuj khiav mus tsis tshua tau zoo, tiam sis yog koj thov lawm ces yeej tau tiag thiab. Koj thov lawm ces yeej tau tiag thiab. Yog koj tham nws ntau ntau heev li no ces ua rau koj sab sab, koj tsaug tsaug zog, koj nkees nkees. Kuv hoob xwm, kuv txoj kev nkees kuv hoob xwm tau ib ntu no thaum kuv cov qaib tuag tag los. Kuv muaj qaib coob heev li tab sis kuv coj los txog ces kuv cov qaib tuag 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 tag nrho lawm. Kuv tsis paub hais tias yog ua cas. Txhia zaus yog qaib tuag awv no ces kuv yeej mus kho kho kho, muab tshuaj rau noj, muab cawm ces yeej ciaj, thiab no kuv cawm tus twg tus ntawd tuag kiag. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis paub dab tsi li yom, tab sis kuv hais rau cov niam neeb txiv yaig, kuv xav kom nej sawv daws paub hais tias saib hauv muaj dab tsi. Tsis yog hais tias lam los ua si xwb, hauv yeej yuav tsum muaj ib yam dab tsi txawv txawv nyob rau hauv, xav kom nej sawv daws tshawb nrhiav thiab. Yog li ntawd, txhua txhua zaus thaum coob leej ntau tus coj los sim ua si, kuv hais tias tsis ntseeg txhob lov lus. Yog li ntawd, nws yeej muaj tseeb muaj leej muaj tiag, nws yeej muaj ib tug ntsuj plig nyob rau hauv lub ntoo hauv tiag tiag. Tsis tas li ntawd, nws tseem qhia rau kuv ib tug viv ncaus, nws tuaj yuav ib lub ntawm kuv pais, qhia hais tias txoj hmab twg yog koj nyiam thiab txoj hmab twg yog koj xav tau lawm, ces koj thov, ces nws yuav tso los rau hauv. Tiam sis qhov no tsis yog hais tias kuv yuav qhia rau nej sawv daws tag ces nej ho yuav mus ua li ntawd thiab, vim rau qhov hais tias wb ob leeg twb tsis xum ua lawm. Kuv tus viv ncaus twb mus ua lawm, kuv li nws twb qhia kuv tas kuv tsis ua lawm. Kuv tsis nyiam cov nyiaj ntawd. Thaum kuv paub lawm kuv tsis nyiam cov nyiaj ntawd. Kuv cov viv ncaus uas nej xa nyiaj tag rau kuv, kuv tsis tau xa khoom rau nej, kuv hais rau nej tias kuv yuav tsis xa rau nej lawm. Kuv yuav muab kuv cov khoom muaj hmoo uas coj los xa rau nej, coj los txhawb nej txoj koob txoj hmoov xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tu siab. Kuv thov txim rau kuv cov viv ncaus txhua leej txhia tus uas kuv tsis paub tab kuv tsis hnov xaiv. Kuv muaj kev tu siab hais rau nej sawv daws paub hais tias kuv tu siab qhov uas kuv tsis ua tib zoo soj ntsuam xyuam zoo saib. Yav tag los kuv yeej ib txwm tsis phaj li yam twg kuv yuav coj los muag rau nej, kuv yuav tsum saib zoo tshaj plaws. Vim yog kuv muaj cov khoom muaj hmoo kub kub ntaiv ntaiv ntau ntau heev li. Kuv muaj me hlua khi tes, me tub huab tais ntxhw, kuv muaj thej tham cais, muaj nab kab paus txhua txhij txhua yam. Nws thiaj li tawm li tawm dej. Kuv ntseeg tau hais tias txhua leej txhia tus cov nej muaj tus saub no nej muab ua zoo mloog. Thaum nej muaj nej tau txhua yam li ntawd, tiam sis ua rau nej tsaug zog thiab nej nkees nej sab tshaj plaws. Thaum lub sij hawm no lawv hais tias lawv tab tom los tsi yus cov ntshav noj yus cov roj, lawv thiaj li muaj peev xwm nrog yus tham tau. Yog li ntawd kuv hais rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhia tus, yog hais tias nej tseem xav hais tias yuav khaws nws cia los txhob tham nws heev heev, koj cov roj ntshav thiaj li tsis tag. Thaum lub sij hawm koj tsis tham nws lawm, ua rau nws tshaib los yog nws muaj yees, nws nqhis yus cuag li nqhis dej no na, nws hais na, nws nqhis yus cuag li nqhis dej, nws yuav maj mam los nyiag yus tej me tub me nyuam noj ntshav ib tug dhau ib tug. Thaum lub sij hawm kuv muaj tus saub no los kuv cov me nyuam ntxaug ntxaug, kuv cov me nyuam yuag yuag tag tus li, kuv tsis paub hais tias yog ua li cas li. Kuv twb hu plig ua neeb ua ua no rau lawm los kuv cov me nyuam tseem suav hnub suav me zuj zus zuj zus zuj zus xwb. Kuv tsis paub tias yog ua li cas ua rau kuv txoj kev lag kev luam los kuv kuj muaj ntsis nyuaj siab. Tiam sis tsis yog hais tias kuv cov khoom tsis zoo, yam kuv cov khoom yeej zoo thiab. Yeej zoo, yeej pab tau tib neeg txhua leej txhua tus thiab. Leej twg siv lawm ces yeej zoo yeej pab, tiam sis kuv tu siab ib qho hais tias ua li cas kuv ho mus ntseeg Hmoob thiab es kuv ho mus pab Hmoob yuav Hmoob tej cov niag ntoo no coj los muag rau nej. Kuv tu siab kawg li. Txhua txhua leej yog nej muaj nej yuav cov no ntawm kuv lawm, hnub twg yog hais tias nej ho rov qab xaj ib yam khoom dab tsi ntawm kuv, kuv mam li muab ib co khoom muaj hmoo coj los pub nej rau them rau qhov ntawd. Vim yog hais tias kuv yeej tsis xav kom peb sawv daws ntsib txoj kev zoo li no. Hnub no kuv yeej tshuav ntau heev tab sis kuv tsis muab muag rau nej. Kuv tsis xum yuav qhov nyiaj ntawd, kuv tsis xav kom koj tau ib tug dab txeeg dab qus. Yog li ntawd leej twg pom kuv qhov clip video no thov pab share mus kom thoob plaws rau cov niam neeb tsiv yaig thiab cov uas nej mus coj los, kuv xav kom nej muaj ib lo lus teb hais qhia rau peb na, hais tias nws yog vim li cas thiaj li muaj li no. Vim rau qhov hais tias kuv noog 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 lawv lawm, thaum kuv muab lub ntuj thiab daim av coj los hais rau lawv lawm, lawv yuav hais rau kuv hais tias nws yog muaj ib tug Hmoob yawg Saub Siv Yis nyob rau lub zos Nab Thuab. Nws yog tus mus caw dab Ntxwg Nyoog los yog dab nruab ntug coj los nyob rau hauv. Nws caw los rau ib tsob ces dhau li ntawd ces tsob ntawd nws mam li muab pha las rau txhua txhua tsob. Yog li ntawd nws muag mus rau leej twg, leej twg muab leej twg lub siab rau nws lawm ces nws yuav muab ib tug ntsuj ntawd rau, ces nws yuav qhia vib thim mus ua rau tsob ntoo tsob xyoob los yog hais tias txoj hmab ntawd kom txoj hmab ntawd ua tau lub saub ntawd. Tiag tiag ces niam Nkauj Ntsuab txiv Ntxoog Nab nws foom peb Hmoob tseg rau hauv lub ntiaj teb no lawm kom txom nyem mus tag nrho ib sim neej tsis muaj teb muaj chaw nyob. Yog li ntawd lawv thiaj li mus raws nkawd rau txim rau ntuj tawg lawm, qhov no yog lawv li lus hais xwb. Tias hnub twg Hmoob tsis muaj teb muaj chaw ces nkawd yuav tsis tau kev los. Yog li ntawd tsis muaj niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Ntxoog Nab, lawv yog cov dab tuag tus caj tus ces, dab raug tsheb sib nraus sib tsoo. Lawv yog cov neeg me nyuam mos ab tuag, lawv yog cov neeg tuag nyoos, lawv yog cov ntawd xwb lawv thiaj li noj nyoog haus txias, lawv thiaj li nqus peb roj peb ntshav. Yog li ntawd kuv thov kom uas nej ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus thiab cov neej nus, cov niam hlob txiv ntxawm, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus pab soj ntsuam xyuas yom. Qhov no tsis yog ib qho kev coj los xav luag ua si hauv Facebook, tsis yog ib qho kev tsis paub tab tsis hnov xaiv, yog ib qho kev yuav los cawm peb tib neeg Hmoob. Nco ntsoov hais tias hnub vas thib 22 yog lawv hnub, hnub vas thib 22 lub 6 hli xyoo 2019 no yog lawv hnub. Yog li ntawd kuv thiaj li muab qhov clip video no los ua rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav tsis tsoo mus txog rau nej cov uas muaj hauv kuab tshuaj no yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav tsis tsoo mus txog rau nej cov muaj hauv kuab tshuaj no. Kuv xav kom nej tawm los hais ib lo lus hais tias seb cov ntawd yog dab tsi. Txawm nej tsis tawm los hais los thov kom nej qhia rau peb sawv daws paub hais tias yog no peb ceev faj peb yuav tau ua li cas. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav tau, peb sawv daws nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb cov yuav peb yuav tau lo lus teb no. Kuv tsis xav los tham lab ib tug tib neeg twg vim yog hais tias nws xub los ua rau kuv vim kuv muaj cov khoom muaj hmoo no ntau thiab kuv kub nws heev li. Nws tsis nyiam lub sij hawm thaum kuv los foom koob hmoov rau lawv. Nws tsis nyiam lub sij hawm thaum kuv los qhia lej rau lawv. Kuv yuav tau hais zaj khawv koob raws nraim li kuv tus me Thaib qhia rau kuv hais tias kom kuv hais qhov ntawd nws thiaj li tseeb meej tawm leej rau txhua leej txhia tus. Thaum kuv hais qhov ntawd nws yuav kub thiab nws yuav ntaiv tshaj plaws. Thaum lub sij hawm kuv hais li ntawd ces kub kub thiab ntaiv ntaiv nws nyob tsis tau. Nws tsis nyiam kuv, nws thiaj li hais kom kuv muab kuv cov khoom ua li ub ua li no. Yog li ntawd, thaum lub sij hawm zoo li no nws thiaj li tau nkag kuv ib zaug ob zaug peb zaug. Kuv thiaj li tau thov Vajtswv, kuv tau thov Tswv Ntuj, kuv tau thov Xob kom pab muab rhuav tshem tawm nws. Thaum lub sij hawm no thiaj li ua ib qho kev tawm tsam rau nws, nws tsis zoo siab, nws thiaj li tau ua txhua yam rau kuv pom. Yog li ntawd hnub no kuv txiav txim siab los hais qhia rau kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhia tus thiab cov nej muaj siv lawm, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab. Tsis tas li ntawd los kuv tseem muaj tus neeg uas nws txaus siab muab nws tus plig thau tawm hauv nws lub cev. Tag kis tav su los yog tag kis leej laj sawv ntxov ntawd wb yuav los nyob laij ua ke rau nej ib tsoom viv ncaus txhua leej txhia tus tau hnov tau paub. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nkag siab txog uas txhua txhij txhua yam no lawm. Yog li ntawd, nej npaj siab saib wb qhov clip video tag kis los yog hais tias Muaj dab tsi ho xav paub los